Hello, this is Grammar with Sergio, Gramática con Sergio, and today we are starting a new course, Spanish for Beginners. Ella. Él. La chica. El chico. El cuerpo, la cabeza, el ojo, los ojos, la nariz, la boca, las cejas, la oreja. Las orejas, el pelo, la barba, el bigote, pelo castaño, pelo moreno, pelo rubio, pelo pelirrojo. La cara, el brazo, los brazos, la mano, las manos, el dedo, los dedos. Las piernas, los pies, yo, tú, él, ella, yo, tú, él, ella. Pronombres personales. Now we are going to see the verb to be in Spanish. We have the shape here, verbo ser en español. Yo soy, I am, tú eres, you are, él es, he is, she is, ella es. Usos. Definición. Definition. Ella es una chica. She is a girl. Él es un chico. Definición. Descripción. Él es bajo. Ella es alta. Ella es gorda. Ella es delgada. Ella es guapa. Él es guapo. Él es moreno. Él es rubio. Él es pelirrojo. Él es castaño. Utilizamos verbo ser para definir ser más un o una más sustantivo. We use the verbo ser. Ser, to make a definition. To be a plus noun. Utilizamos el verbo ser también para describir. We use the verb ser to make a description.
And then the structure is going to be ser plus adjective. Ser más adjetivo. Let's go now with the verb tener. It's like to have in English. Yo tengo, I have, tú tienes, you have, él tiene, he has, ella tiene, she has. Él tiene barba. Él tiene bigote. Él tiene barba y bigote. Él tiene el pelo castaño. Él tiene el pelo blanco. Él tiene el pelo moreno. Él tiene el pelo rubio. Él tiene gafas. Descripción. Tiene los ojos grandes. Él tiene los ojos grandes. So I am going to use the verb tener to make a description. Tener los ojos grandes. Tiene los ojos pequeños. He has small eyes. I'm making a description. Tiene los ojos azules. Tiene los ojos marrones. Tiene los ojos negros. Tiene los ojos verdes. I can use the verb tener, to have, and the verb ser, to be, to make description. Él no tiene pelo. Él es calvo. Let's go now with the verb llevar. In this situation, we are going to translate it like to wear. Yo llevo, I wear, tú llevas, you wear, él lleva, ella lleva. Él lleva gafas. I can use verbo tener y verbo llevar to make a description. Él tiene gafas. Él lleva gafas. Él tiene bigote. Él lleva bigote. Él tiene, él lleva. Él tiene el pelo largo. Él lleva el pelo largo. Él tiene el pelo corto. Él lleva el pelo corto. So I am making description with the verb llevar. In this situation, I'm going to translate it like to wear y el verbo tener to have. Él tiene el pelo rizado. Él lleva el pelo rizado. We have finished today. I hope to see you again in the next lesson. If you like it, please subscribe. Hasta luego. Hasta la vista. Nos vemos en el próximo episodio. Adiós.